jipañ eklejia ko jet ñan kōṃōkajḷọk jerbal in im gospel in an Kraist. Im special kaṃṃoolol ñan rūtto rein jined im jemed jān Webbau. Rej pād ilo nañinmej, jej kaṃṃoolol bwe remaroñ tōpar ijin. Kotak tikōn eo jemān eklejia in erūtto. Ej kab diwōj raan eo inneḷọk. Im ear jab maroñ kobatok ekkar ñan policy ko ej ettōr wōt ie im kakien ko. Ej aikuj in quarantine 5 raan. Im āliktata ñan e ej raan in Juje. Im ijellọkin men kein ñan kakememej wōt, rūkaki ro ṃōttad rej ḷōmṇak in itok ilo iien eo eḷap ad wōj an kōrā in rūkaki in Jinemi wōj. Enaaj kōṃṃan ilo September 24 raan. Im aolepen rūkaki rein ad kab kōrā in rūkaki rein im bōlen jet iaan tikōn rein renaaj bōlen pād ilo awa in. Im eṃṃanḷọk ñe jej pojak ñan ta ko jemaroñ in kōṃṃane ñan jipañ jar. Ebar wōr ta kiiō āinwōt jepojak? Jete epojak ñan roñjake naan eo an Anij en ba amen? Praise the Lord. Jaar kiki boñ im rujlọk ilo rainin im menonoik wōt oxygen in an Anij. Eḷap an aorōk, lukkuun aorōk. Jet iien ke jemaroñ in jab ḷōmṇak kōn wāween ad rujlọk ilo kajjojo raan. Ak Baibōḷ ej ba, ej kōkāāl mour kein ad. Im barāinwōt kōkāāl ad kajoor āinwōt an kāāl juon raan ñe eḷap tak, kwōjeḷā ke eṃōj an kāāl kadede mour eo aṃ kab kajoor eo aṃ. Amen. Praise the Lord. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ñe kōjeañ emaroñ al juon al. Ikōṇaan bwe kōjeañ en jijet wōt ijoko jej pād ie im lewōj bok in an ṇe nejiṃ im kōjro al im kūtokwe Irooj. Āinwōt ej ba, al ilo jetōb im ilo loḷātāt. 242. 242. Ña ij kajjitōk ippān rijjino al in bwe en tōl kōj wōj. Jab jerbal ko kein pein, maroñ lọmọọr enañ, jab wōjkan ko lo ānbwinniō, maroñ in kein mour. Aṃ. Gospel Matu 7 jebta. 24 ñan 27. Ej kōnono āinwōt in ej ba, innām jabdewōt eo ej roñ naan kein aō im pokaki, enaaj āinwōt juon armej eo emālōtlōt, eo ej kalōk ṃweo iṃōn ioon bar. Ej wōt mijeljel im ibwijleplep reba eo im tọre ṃweo. Im kōto ko reḷḷap rej buñ ioon, ak ejjab okjak bwe eṃōj kalōk ioon bar. Ak jabdewōt eo ej roñ naan kein aō im jab pokaki, enaaj āinwōt juon armej eo ebwebwe, eo ear kalōk ṃweo iṃōn ioon bōk. Ej wōt mejeljel im ibwijleplep reba eo im tọre ṃweo, im kōto ko reḷḷap rej buñ ioon, im eokjak im lukkuun jorrāān. Jouj jar. Am Anij ḷapḷap, Jemam eo ej lañ ilo jọteen in rainin. Kōmij roñjake ekkal in eo me ededeḷọk, eo me kōm make kōmij aikuj pukpukot kilen bwe kōmin maroñ in kalōk mour kein am Irooj ñan aolepen ānbwin eo kwōkōṇaan im ñan aolepen kōṇaan eo aṃ. Kōmij bōjrak ijin āinwōt armej ro doom im kōttāik kōm juon wōt bōro im juon wōt ḷōmṇak im reiwōj ñan eok im badikdik ñan kwe Anij, ebar ejjeḷọk anij ijellọkūṃ. Koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo ear itok im leerkeañ pein im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr. Im bōtōktōk ear wōtlọk jāne im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr bwe kōmin maroñ in jeḷā wōn kōm ilo raan kein āliktata. Karijeraṃ ejjab kōṇaan wōnṃaanḷọk, kōm kōṇaan bōjrak ijin Irooj im welcome eok im kautiej eok āinwōt juon Anij eḷap wōttemḷap. Kwōj Kiiñ in lañ im lañ im Kiiñ in laḷ, ebar ejjeḷọk kiiñ ijellọkūṃ. Ajewōj kōm bar juon alen, kōmij bōjrak ijin im kajjitōk kōn Holy Spirit eo enaaj itok im guide kōm ilo raelepen rainin ak jọteen in ñan amwōj itok im roñjake im mour kōn naan eo kwōnaaj jiroñ kōm jọteen in rainin. Ilo etaṃ Jisōs amwōj Master, aolep ren ba amen. Koṃ maroñ bar bōk jia ko ami. Inaaj bar kōnono eoon 25. 24 ej kōnono ijeṇe ej ba, innām jabdewōt eo ej roñ naan kein aō im pokaki enaaj āinwōt juon armej eo emālōtlōt. Ej ba innām jabdewōt eo ej roñ naan kein aō im pokaki enaaj āinwōt juon armej eo emālōtlōt, eo ear kalōk ṃweo iṃōn ioon bar. Im ej wōt mijeljel im reba ej ibwijleplep im tọre, im kōto ko reḷḷap rej buñ ioon, ak ejjab wōtlọk bwe eṃōj kalōk ioon bar. 26, kōjjet eṇ. Ej ba, ak jabdewōt eo ej roñ naan kein aō im jab pokaki enaaj āinwōt juon armej ebwebwe eo ear kalōk ṃweo iṃōn ioon bok. Im ej wōt mijeljel im reba ej ibwijleplep im tọre, im kōto ko reḷḷap rej buñ ioon im eokjak im lukkuun jorrāān. Ikōṇaan kōnono ñan kōjeañ kōn iuṃwin jabōjekōn title in naan in. Ekkal ioon foundation eo epen. Ekkal ioon foundation eo epen. Eḷaññe jenaaj lukkuun lale text kein ñe Jisōs ear kōnono kōn parable. Ear kōnono kōn waanjoñak, ear kapidodoiki. Bwe kōnke jabdewōt naan ko ej kōnono kaki im reṃwilaḷ armej ilo tōre ko rejjab meḷeḷe. Im Jisōs ear joñjoñ kōn ruo likao. Juon ear ekkal ioon bok, im juon ear ekkal ioon bar. Ekkar ñan an jiroñ kōjeañ ilo jọteen in rainin, im ej ba ekkal ioon foundation eo epen. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in im kōḷmānḷọkjeṇ kōn mour eo aō āinwōt juon ri tōmak, āinwōt juon ri riiti naan ko an Anij, āinwōt juon eo ej menonoik naan kein an Anij im ij bōk ṃōttan kuṇaō. Ña ij pijaik eō āinwōt armej kanniōk im bōtōktōk. Ke jabdewōt iien jemaroñ in mour āinwōt armej, ro jeiū im jatū, ñe kwōj roñjake. Im elōñ jet iien jemaroñ in jab kilen kalōk, jemaroñ jab jeḷā kilen kalōk mour kein ad ñan purpose eo an Anij im kōṇaan eo an Anij. Eṃṃan ke aṃ bōke? Ekkal ioon foundation eo epen. Baibōḷ ej katakin kōj bwe Jisōs wōt ej foundation eo. Jisōs wōt Nejin Anij ej foundation eo. Ekkar ñan naan kein rej katakin kōj. Im ej ba, an kar Kraist itok ke ej āinwōt juon dekā ak juon bar. Ej āinwōt juon unin dekā eo me elukkuun wōr tokjān ñan epepen kein ak ej ba, armej ro ṃokta raar jab kāālōte. Raar jab kile, ejjeḷọk aer recognize ñan jidik. Ke ear itok im ba ña Nejin Anij, raar lukkuun bwilōñ im ba, kwe nejin kaṃōta Josep. Kwōj itok bwe kwōn make lelōñḷọk eok, ak kwe nejin kaṃōta Josep. Aet ṃool, nejin kaṃōta Josep. Ak ilo purpose in an Anij, ejjeḷọk an Josep pepe, ejjeḷọk an Josep business ilo ta eo eṃōj an Anij karōke. Im ña ij kalimjek katak in ilo jọteen in rainin im ba, ñan kōjwōj kajjojo armej ro rej pād im mour im menono, ewōr an Anij business ippaṃ. Amen. Ewōr an Anij maroñ ippaṃ. Ewōr an Anij maroñ ippa. Āinwōt kōj jej mour kōn nememe eo Anij ear letok ñan kōj. Ej ba ear kōṃanṃan kōj nemāmeen wōt er. Ejjab nemāmeen jabdewōt jikin. Ke pijaerro im turin mejarro ej reitok reitak im kōjro ej kile doon ilo epepen in letok in Anij. Im ej bar kakememej kōj kōn kajoor in me Jisōs ej waanjoñak im joñjoñ kake. Bwe aet ṃool elōñ jet iien kōj ri Kristian jemaroñ in jab jeḷā joñjoñ ta eo jej aikuj in joñjoñ kake. Im pija ta eo jej aikuj in ḷoore. Im pija ta eo kōjro ej aikuj in lo mour kein arro ie. Amen. Elōñ jet iien jej mistake, elōñ jet iien kanniōk im bōtōktōk. Elōñ jet iien jelukkuun jorrāān jān joñan. Āinwōt armej ri likjab. Elōñ jet iien jemaroñ in jab wānōk. Elōñ jet iien jemaroñ in jab kaṃōṇōṇōik būruon Anij. Ñe jej jab jeḷā kalōk kōj make. Foundation in Kraist ej kōnono kake, ej kōnono kōn jerbal in ñan ro me rej itok im mour ñan Anij. Jabdewōt armej eo ej itok im mour ñan Anij, ej itok im jutak ioon foundation in me epen, im kalōk e make. Baibōḷ make ej ba, koṃwin itok, rọọltok, im enaaj rọọlwōj. Amen. Koṃwin kōḷḷaḷḷaḷ im enaaj kapeḷḷọke, koṃwin kūr ñan eō im enaaj uwaak. Koṃwin ej pukot eō im koṃwin ej lo eō. Baibōḷ in ej katakin kōj bwe en bar kakememej kōj ke ekkal in ke ej kōnono kōn mour kein ad. Ej kōnono kōn mour kein ad. Ejjeḷọk kajjitōk ñan jidik. Ekkal ioon foundation eo epen. Elōñ jet iien ro jeiū im jatū kōjro emaroñ in jab jeḷā kilen kalōk mour kein arro. Ñe kōjro ej itok bwe kōjro en lukkuun kōṇaan bōk kōṇaan eo an Anij ñan mour kein arro. Anij elukkuun kōṇaan bwe jen kwōjarjar āinwōt an kwōjarjar. Anij elukkuun kōṇaan bwe jen weeppān āinwōt an weeppān. Ej make ba, koṃwin kwōjarjar āinwōt ña ikwōjarjar. Kajjitōk eo in kiiō, ewi wāween ekkal in adwōj rainin? Ilo iiō in, baj kwe im ña. Ewi jekjekin kab ewi ḷōmān arro naaj bobwoje im kaṃadṃōde, taktōk make mour kein ad bwe jen maroñ in kalōk kōj āinwōt tempeḷ eo an Anij? Amen. Jet tempeḷ, wōn an aorōk bwe kōjro en jeḷā kilen kalōk mour kein arro? Kōnke an Anij pepe epād ippārro. Ej ijo jikin Anij, ej ṃweo iṃōn Anij. Ejjab jokwe ilo kōṃanṃan in pein armej. Ej jokwe ippād make, kōṃanṃan eo an make. Ej jenolọk. Ej jikin Anij. Ej jikin an Anij hang out ilo mour kein ad. Ekkal ioon foundation eo epen. Jisōs ear lale bwebwenato ta eo enaaj itok bwe en pidodo an kōmeḷeḷeik rein rūkaḷoran im barāinwōt armej rein ilo tōre in bwe kōnke ṃool ke relukkuun tarpok. Jet rej ḷōmṇak er ri tōmak ak kōṃṃan ko aer rejjab mour āinwōt kōṇaan eo an Anij. Im Jisōs ear pijaik er im jeḷā. Ij aikuj kōnono kōn ruo likao im joñe ruo likao ñan er bwe ren maroñ in jeḷā. Juon ear ekkal ioon bok im juon ear ekkal ioon bar. Jouj meḷeḷe kilen ekkal kein Jisōs ej kōnono kaki. Ekkal ioon bok ejjab pen. Ejjeḷọk an kein kakajoor. Jete eṃṃan an roñjake? Ejjeḷọk an kōjatdikdik. Ejjeḷọk an tōmak. Ejjeḷọk an kajoor ñan jidik. Ak ekkal ioon bar, Lale kōnono ṇe ej kōnono kake ke kōto im ḷañ. Ṇo ko reḷḷap raar itok im tore. Elukkuun overflow river. Raar itok im poke, im bar iuuni, im bar iuuni, im bar iuuni, im bar iuuni, ak ear jutak wōt āinwōt juon ri tōmak. Amen. Ear jab okjak ñan jidik. Kajjitōk eo in joñjoñ ta in kōjro bōke kab ia in kōjro pād ie āinwōt jet ri tōmak an Anij. Koṃṃool. Jisōs ej kōnono kōn joñjoñ kein ruo. Kwōlo ke ekkal ioon bok. Ej kōnono im jiroñ kōjeañ ke ear okjak im lukkuun ta? Jorrāān. Elukkuun rup im jepepeḷọk. Ejjeḷọk kein kakajoor eo ñan jidik. Ejjeḷọk men emaroñ in jipañe bwe en maroñ in kajoor bwe kōnke ekkal ijo epidodo. Ak kōjeañ rainin ri Kristian, jej aikuj in jeḷā ekkal ta in kōjeañ ej ekkale rainin. Elōñ kain ekkal, ro jeiū im jatū. Kwōlo ke jo etto, rekōn ekkal kōn wūjooj. Rekōn ekkal kōn pedkat. Rekōn formula pedkat im kōṃṃan ekkal. Rekōn ekkal kōn wōjke, ekkal kōn aḷaḷ. Joḷọk bōd. Ekkal kōn silver, ekkal kōn gold. Aolep men kein me jej reiḷọk im katak kaki, jeḷak itok im research im katak kaki ke jej lo ke ekkal ko an ri etto ro ke joñan aer lukkuun firm im lukkuun pen, rej pād wōt ilo discovery rainin. Rej pād ilo history. Jet kaṇe eṃṃan etto rej pād buḷōn lọjet. Ejja jekjekin dān. Kainōknōk ko im jeje ko, inijel ko raar kōṃṃani. Joñan aer lukkuun pen. Ak ekkal in kōjeañ ej kōnono kake, eoktak jān aolep ekkal ioon laḷ in. Eoktak jān construction ko, building kaṇe rej kalōki, kajjojo raan im allōñ, ejjab bōjrak aer build, rej kanni wōt, kalōki wōt, kalōki wōt. Mour in ke, mour in ekkal. Im kōjro ej aikuj kalōk mour kein arro. Kōjro jab baj reiḷọk wōt im lali hotel kaṇ ilo Waikiki, aer lukkuun kakkilaajaj tok im eṃṃan. Im lukkuun lo aer aiboojoj, ak kōjro lukkuun lo kōjro ilo ekkal in. Amen. Ia ko rej pād kilkil, ia ko me ewōr etaltal ie. Bwe jen maroñ in kadpene im kalōke āinwōt kōṇaan in an Jisōs. Ekwe ekkal in kōjeañ ej kōnono kake lukkuun kein ekkal. Kein ekkal, bwe ke lukkuun kein eṃṃaan ej kōnono kake, Jisōs make ej ba. Joñjoñ in me kōjeañ ej aikuj in bar katak kake. Elōñ ri tōl. Elōñ otem lōñ ri tōl rainin. Elōñ leadership an eklejia ko. Elōñ ro ewōr aer maroñ kōṃakūtkūt eklejia ko. Ak rainin rej jañin lukkuun lo er ilo ekkal in kōjeañ ej kōnono kake. Emen in aorōk bwe kōjeañ en kōnono kōn kilen ad kalōk mour kein ad. Bwe kōnke ej ijo jikin Anij in im foundation in me Jisōs ear kōnono kake, Jisōs ear jino kōb jān juon laḷ. Wōn in ear ba? Kōnke ear lukkuun eñtaan ilo debwāāl. Joñan eo me kōjro jab kar maroñ in kōḷḷāiki, Jisōs ear kōḷḷāiki price eo. Ear lukkuun eñtaan deḷọñ ilowaan oror an Koṃja im raar kālōklōke bōran kōn wūt kālōklōk im kọkkure, kōṃṃan kōjak kake. Lelōñḷọk ilo debwāāl eo im ḷak ṃōj in dibōj katin im wōtọọrḷọk bōtōktōk. Ekkal eo in Jisōs ear kōṃṃane, foundation eo me ejjeḷọk an mej maroñ. Ejjeḷọk an mej maroñ. Wōn an kar Jisōs itok āinwōt kwe im ña, kōnke ri kōjdat en jab bar jeḷā kilen attack e. Amen. Āinwōt Iv im Adam. Ke ear attack e jikin kallib in jinoin tata, erro jaje kilen. Anij ear ba ña ij jilkinwōj nejū emake wōt. Jete eṃṃan an roñjake? Leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Ña ij jilkinwōj nejū emake wōt, Jisōs Kraist. Eḷak jilkintok, Baibōḷ make ej ba, ear nejin armej bwe en kanniōk im bōtōktōk, im ear nejin Anij bwe en mour kōn jetōb. Eḷak itok Setan im kajjioñ attack e im kanōk laḷtak, ekanōk kanniōk im bōtōktōk, ak an emootḷọk ñan ippān Jema. Ear ba ña ij ilọk im jilkintok juon ri kaenōṃṃan eo ej Jetōb Kwōjarjar bwe en itok im teiḷaiki aolep mour in area kein me rej ṃōjṇọ ilo mour kein ad. Bwe jen jeḷā kalōk kōj make. Ñe kwōban kalōk eok make, kwōban function. Amen. Barāinwōt ña, ñe iban jeḷā kilen kalōk eō, iban jeḷā kilen, iban function ñan jidik. Inaaj jutak wōt ije ña jutak ie. Keememej bwe mour in kab jerbal in, kōjeañ ej jab jerbal lōḷḷọk, kōjeañ ej jerbal iwōlōñḷọk. Amen. Kōjeañ ej kakemmelemele kōj kilen ad wanlōñḷọk ilo mour in bwe kōnke ṃool, naan kein an Anij rekajoor, rej jab wanlōñtak jān laḷ, ak rej wanlaḷtak jān lañ. Ijo in ijo jenaaj jibadekḷọk. Mour kein ad. Ekkal in me kōjeañ ej kōnono kake. Ekkal in ñe enaaj itok raan in ekajet eo. Ekkar ñan an Baibōḷ katakin kōj, aolep ekkal otemjej renaaj bwil im madeọñ eok. Ekkal eṇ an wūjooj eṇ, ekkal eṇ an aḷaḷ eṇ im wōjke eṇ, ekkal eṇ an silver, ekkal eṇ an gold, ekkal eṇ an cement kaṇe raan kein me rej kōṃṃani, double foam im double foam. Aolep ekkal kein ke ñe enaaj itok raan eṇ ke, aolep ekkal kein renaaj bwil. Ak kwōlo ke ekkal ta eo eban bwil? Ekkal in me kōjro ej ekkale. Amen. Etke jej jab leḷọk big clap ñan Jisōs? Ekkal ioon foundation eo. Epesōs 2:21 kab 22. Epesōs 2:21, 22. Rijjilōk Paul ej kōnono ej ba, eo ej dāpij aolepen ṃwiin ippān doon im kōṃṃan bwe en eddekḷọk ñan juon iṃōn kabuñ ekwōjarjar ilo Irooj. Kiiō kōjro jeḷā ke ijo jikin Irooj Anij ej pād ilo mour kein ad. Okay? Jekdọọn position ta eo kwōj pād ie. Jekdọọn condition ta eo kwōj pād ie. Ñe Anij ear kōṃanṃan eok āinwōt e, kwōj an Anij. An Anij pepe kwe. Ejjeḷọk an laḷ in business ilo mour ko ad. An Anij pepe wōt ebar ejjeḷọk. Paul in ej jeje, ej kōnono kōn aorōkin ekkal in, aorōkin kōṃanṃan in me Anij ear kōṃanṃan kōj kake. Eo ej dāpij aolepen ṃwiin ippān doon im kōṃṃan bwe en eddekḷọk ñan juon iṃōn kabuñ ekwōjarjar ilo Irooj. 22 ej ba, ilo ami juon wōt ippān, koṃij barāinwōt ekkal ippān ro jet ñan juon eṃ ijo Anij ej jokwe ie kōn Jetōb eo an. Eṃṃan ke aṃ bōke? Jete ri tōmak? Jete tōmak bwe Kraist ear jerkakpeje jān ro ri mej? Ekwe leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Rijjilōk Paul in ej kōnono. Rijjilōk Paul. Juon likao eo me jaar bar katak kake wiik ko ḷọk. Mour eo an ear jabwe, ear jakuñ. Ke ear itok ñan jerbal in, eṃōj an lōñ ro, eṃōj aer jino kōpooje. Ak ear itok im bōk ṃōttan kuṇaan āinwōt iar ba, ewōr ijo kuṇaad ñan jerbal in, ejjab ejjeḷọk. Ñe ej itok ñan include jerbal in im gospel in, jekdọọn rank ta eo kwōj pād ie, jekdọọn ra ta eo kwōj pād ie, jekdọọn ewi ṃwilaḷ in ijo kwōj pād ie. Ak ñe Anij ear kōṃanṃan eok im kōṃanṃan eō, ewōr arro itok ñan repair mour kein ad make. Amen. Paul in ej kōnono, ej kōnono kōnke ear jeḷā. Ear jeḷā ke ej aikuj in bar kalōk mour eo an. Mour eo an Paul ear oktak. Ekkal eo an Paul ilo tōre ko ke kakure aenōṃṃan an armej im juṃae jerbal an Anij. Ak Jisōs ear ukōt ṃōran bwe en oktak. Āinwōt Anij emaroñ ukōt eok, Anij emaroñ ukōt eok. Jet iien ej wanlōñtak complaining. Ña ij keememej juon iien juon raan. Juon ṃōtta likao in Samoa. Im elukkuun epaak eō. Lukkuun baatin bar ña, joñan aō lukkuun epaak eō, ij likūt aō brother. Aolep iien ñe ij itok ñan jikin jerbal eo ij jerbal ie kōn jerbal in boñ, ijo ej make wōt im nana bwe kōnke jikin kaājmour aolep ri tariṇae ñe rej itok jān tariṇae. Rej leḷọk metke, rej leḷọk uno, rej supply er bwe en bar rọọltok kōḷmānḷọkjeṇ ko aer. Jet rej make buuk bōraer im wōtlọk jān 10 jiṃa floor. Jet rej make suicide mour ko aer. Joñan an nana ijin ña iar jerbal im ña iar jerbal ijin im jejete juon likao in Samoa. Ke ear itok, ear itok im iar roñ bwebwenato in ke juon kain ṇe me ej make wōt im top man ilo wiak in men ko rekajoor. Emān katten an rọọl jān mej. Emān katten an make bōk kajjioñ bōk mour eo an. Im bar accident ko jet. Im ej kōḷmānḷọkjeṇ im ej itok im bwebwenato ippa im ba, ḷeiō, ña iar itok bwe ña in visit itok leḷḷap in jinō. Ak condition eo ej itok kake ke, ejjeḷọk aṃ kōtmāne ñan jidik ke ej juon ri-aenōṃṃan. Eo aolepen ānbwinnin. Eṃōj an dedik lọjilñin im bọtin. Im eḷak reitok, elukkuun nokjek ātin, ejjeḷọk kajjitōk. Iar roñjake bwebwenato in ippān baaṃle member rein an ilo area in, bōtaab iar jab kōdeḷọñe. Ear kōnono kōn ña, bwebwenato ippa im kajjioñ pukot kilen bwe ña in kōdeḷọñe, iar jab kōdeḷọñe bōtaab ālikin jejjo minit ej jino testimony kōn mour eo an. Eba kwōlo ke kōrā eo ippa, iññā, ejako. Ña im ajri raṇ nejū. Ak mour e ña ij pād ie, ña iṃōk in pukpukot kilen bwe ña in oktak. Iba ta ṇe kwōj eddo kake? Ear lukkuun kwaḷọk men ko ilo bōjọ ko an. Eñeo, erro. Jet men ko me ña ij jab tōmak ke inaaj etal jāni. Jān ke iar ḷaddik teenage wōt. Ña ij kōnono kōn wāween an Anij itok im lukkuun epaake tok kōj ke im emaroñ in bōk ta eo me kōjro jab maroñe. Amen. Kōnke Baibōḷ ej ba men eo laḷ in ejjab maroñe, Anij emaroñe. Im ear kōnono, emān katten, almost, ṃōttan wōt jidik bwe in mej. Ear peḷḷọk kōmālij eo aō, im ear kōpeḷḷọke, im operate eō. Im iar bar rọọltok ñan mour in. Ña iar kajjioñ bwe in make ukōt mour eo aō, ak iar jab maroñ bwe kōnke aolep men ko renana eṃōj aer jib ilo ānbwinnū. Ñe iban idaak dān in alcohol eṇ, inaaj okjak im dibūbbūb. Im ña iar kallimjeke im ba, juon wōt kii ñan kwe. Iar eñjake im ñillūtok in kajoor in jerbal in, āinwōt Jisōs ej ba, koṃwin jab inepata kōn ta eo koṃ naaj ba. Ña ij pād ippemi jabdewōt iien. Koṃwin ilọk ñan joko rettoḷọk tata im preach the word. Kwaḷọk kōn gospel. Kwaḷọk kōn ña im Jema im Nejin kab Jetōb Kwōjarjar. Iar ba ḷọk ñan e im ba, juon wōt unoon ekkar ñan kwe. Ewi? Etal im oktak im jerbal ñan Jisōs. Ña ij ḷōmṇak naan eo ij ba ḷọk ñan e ke, baj juon naan wōt. Ak ālikin jet iien, ej jepḷaaktok bōlen jilu men iiō, eṃōj an juut mour jān lōñ ñan laḷ. Iba, wow, ta in? Eba eṃōj an ekkapit ñan tikōn. Eṃōj an ekkapit ñan tikōn. Elōñ jet iien kōj armej jeḷak bōk eñjake in an kanniōk im bōtōktōk, jet iien jeban kōṃṃan jabdewōt. Ak keememej bwe Paul ej kōnono ñan kōj kōn ijin jikin Anij me jej aikuj in kōjparoke. Ijin me an Anij wōt pepe. Ñe kwōjjab kōṇaan ke epen arro wōnṃaantak. Ak ñe kwōnaaj kōtḷọk jān ṃwilaḷ in būruōṃ im eñjake eo aṃ ke Kraist emaroñ in ukōt eok, kwōmaroñ in oktak. Keememej bwe ear ukōt Paul jān, ear Saul, im ear ukōte ñan Paul. Jān Sara ñan Jera. Jān Abraham ñan Ebream. Jete eṃṃan roñjake? Anij ej ukōt aolep kain. Ear bar ukōt etan Piter, ear bar ukōt etan, elōñ ro ear ukōt etaer kōnke ej kwaḷọk ke emaroñ in ukōt mour kein ad. Amen. Jej aikuj in identify ki Kraist in me ej mour ilo raan kein āliktata. Epesōs 4:15-16. Epesōs Ña ij wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ijeṇ, ej ba. Epesōs 4:5 ñan 16. 4:15 ñan 16. Ak kōn ad kōnono ṃool ilo Jetōb in iọkwe jen rūtto ilo wāween otemjej āinwōt Kraist eo ej bar. Iuṃwin maroñ eo an, aolep ṃōttan ko rej kajjo wāweier ilo ānbwin in rej koṇ ippān doon. Keememej bwe ewōr kakkoṇkoṇ ijeṇe. Rej koṇ ippān doon. Im aolep makwōj ko eṃōj karōki rej dāpij aolepen ānbwin eo ippān doon. Innām eḷaññe kajjojo ra kein rej jerbal ekkar ñan jerbal ko aer make, aolepen ānbwin eo enaaj eddek im kalōk e make kōn iọkwe. Kwōj ke lo an aorōk? Bwe kōjeañ en lukkuun jeḷā kilen kalōk mour kein ad. Ñe kwōjjab bōk eñjake ṇe me kwō tōmak, ekwe, epen arro tōpare. Bwe aet ṃool, ke Jisōs ej kōnono ijeṇe, ej kōnono kōn aiboojoj in jerbal in ke, jej aikuj in jeḷā roñjake. Jej aikuj in jeḷā roñjake, im ḷak ṃōj in pokake, im ejjab men kein wōt, ak ej ba jej aikuj in jerbale. Ñe jeban jerbale, ejjeḷọk tokjān tōmak eo aṃ. Ñe jeban jerbale, ejjeḷọk tokjān kajoor eo aṃ. Aolep men kein ke rej aikuj in ipen, rej aikuj in jipañ doon, rej aikuj in jerbal, bwe kōnke āindein jerbal in. Ekwe ej bar kōnono ñan kōjeañ, Paul ṇe ej kōnono ijeṇe. 16 ej ba iuṃwin maroñ eo an, aolep ṃōttan ko rej kajjo wāweier ilo ānbwin in rej kwōn ippān doon. Im aolep makōj ko eṃōj karōki rej depij aolepen ānbwin eo ippān doon. Innām eḷaññe kajjojo ra kein rej jerbal ekkar ñan jerbal ko aer, make, ej ba aolepen ānbwin eo enaaj eddek im kalōk im make kōn iọkwe. Ña ij kalimjek eoon juon, ña ij kalimjek bok ṇe kōjeañ ar jino jāne. Bok in Gospel Matu 7:24 ej ba, innām jabdewōt eo ej roñ naan kein aō im pokaki, enaaj āinwōt juon armej eo emālōtlōt eo ear kalōk ṃweo iṃōn ioon bar. Jisōs ear itok im likūt naan ṇe jinoin tata. Im jabdewōt eo ej roñjake im pokaki naan ko aō, kwōnaaj ekkal ioon bar. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. 1 Korint 3:9-11. Ekkal ioon foundation eo epen. Kijenmej ippa, jouj im kijenmej ippa. 1 Korint 3:9-11 ej kōnono ijeṇe ej ba, bwe kōmij ri jerbal ippān doon ilo am jerbal ñan Anij. Im koṃ jikin kallib an Anij. Koṃ barāinwōt iṃōn Anij. Ekkar ñan men in letok eo Anij ear letok ñan eō, iar jerbal āinwōt ri ekkal ekapeel im kōṃṃan foundation eo. Innām bar juon armej ej ekkal ioon, ak kajjojo armej ej aikuj in tiljek ilowaan wāween, ilo wāween an ekkal. Bwe eṃōj an Anij likūt Jisōs Kraist bwe e wōt ej foundation eo. Im ebar ejjeḷọk ijellọkin, ejjeḷọk eṇ emaroñ in kōṃṃan bar foundation. Ejjeḷọk eṇ emaroñ in bar kōṃṃan foundation. Ejja rijjilōk Paul in wōt ej kōnono ijin. Kōn aorōkin kōnono in an Jisōs ñan pija kein ruo. Ekkal ioon bok, im ekkal ioon bar. Lewōj ñan bok ṇe āliktata, bok in Jud. Jud 20 kab 21. Ej kōnono ijeṇe ej ba, ak koṃ ro jera, koṃwin kalōk koṃ make kōn tōmak eo ami eo ekanooj in kwōjarjar. Koṃwin jar kōn kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar im pād wōt ilo iọkwe eo an Anij. Ilo ami kōttar ad Irooj Jisōs Kraist bwe kōn tūriaṃokake eo an enaaj lewōj mour indeeo. Iar ba kōkeinḷọk. Iar ba kōkeinḷọk ke elōñ jet iien, kwōlo ke, juon iien juon raan, Baibōḷ make ej ba ñe enaaj itok Kraist im jañ jilel eo, im itok bwe Anij en itok im mālejjoñe aolep jerbal otemjej. Enaaj bwil wūjooj eṇ, enaaj bwil wōjke eṇ, enaaj bwil silver eṇ, enaaj bwil gold eṇ. Aolep teknik ko me an ri jeḷāḷọkjeṇ ro ilo ekkal ilo mour in, ej ba renaaj bwil. Ijellọkin wōt ekkal in me ededeḷọk an Kraist kalōke. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord. Iuṃwin jabjek in naan in, ekkal ioon foundation eo epen. Ekkal ioon foundation eo epen. Ñe kōjro ej roñjake ilo jọteen in rainin, jabdewōt eo ej roñjake iturin tuun in nejin. Ijo kwōj roñjake im kōjwōj ilowaan ṃwiin. Ñe ewōr ijeṇ erōḷọk ilo jerbal ko ad, jerbale, kadpene, jino kalōke, kaamōteike ilo Jetōb, kōjerbal iọkwe, meanwōd, kijenmej, lọjọkmān, aolep men kein me leen Jetōb. Iọkwe ḷaptata. Iọkwe ej kalbubuuk men otemjej. Iọkwe ej unokan kinej. Jete tōmak? Iọkwe ej unokan kinej. Baj kōttar aṃ kinej enaaj ṃōk im kōjerbal iọkwe ṇe aṃ aolep raan, kwōnaaj lo ke kinej ṇe enaaj etal im mājkunḷọk. Enaaj etal im jako. Ekkal ioon foundation eo epen. Ij kōnono kōn Jisōs Kraist, adwōj ri tōl im ri lọmọọr. Ñe jemaroñ jouj im jutak ippān doon. juon, al ñan Irooj, kautiej e. Hallelujah. Hallelujah. Ej yokwe eok. Ej yokwe eok. Hallelujah. Ñe ewōr ad kobatok ilo jọteen in rainin, ilo jañin leḷọk mour eo an Kūrjin, ikōṇaan kōtḷọk jidik opportunity ñan jabdewōt. Ñe ewōr juon, jej itok ñan kaubweḷọk. Ej yokwe eok. Ewōr ke juon epojak jọteen in? Bar al, al ñan Jisōs, ej yokwe eok. Jej kōpeḷḷọk lọmọọr ñan jabdewōt. Ñe ewōr juon, ilowaan mej otemjej kilōk. Hallelujah. Ewōr ke juon? Anij eṃṃan. Ñe ewōr juon, wōnṃaantak. Ñe ewōr juon, wōnṃaantak. Wōnṃaantak jān ijo kwōj pād. Ñe ewōr juon, juon in iien eṃṃan. Anij eṃṃan. Anij eṃṃan. Hallelujah. Ñe ewōr juon, wōnṃaantak. Kwōj itok ñan ippān Jisōs. Hallelujah. Ej yokwe eok. Ej yokwe eok. Ewi toon an naaj ekkal ioon bok ro jeim jatū. Ak etal rein bwe jen kalōk mour kein ad im katete im rumeje ioon foundation in me Jisōs ej kōnono kake. Ñe ewōr juon, wōnṃaantak. Ej eṃṃan, eṃṃan. Very, ej yokwe eok. Ñe ewōr juon ear kobatok im ear eñjake an Irooj kōnono ñan e. Kōjekdọọn aṃ mijak, jab ḷōmṇak kōn jabdewōt. Kwōj itok ñan ippān Jisōs. Jab itok ñan ippa. Ewi toon, ewi aetokwin an naaj pād ilo apañ ko an mour in? Bar juon, al ñan Jisōs. Ej yokwe eok. Ej ya. Kwōpād ke ilowaan ṃwiin? Ñe kwōpād, itok jān ijo kwōj pād. Yokwe. Itok, wōnṃaantak. Juon in iien eṃṃan. Ej yokwe. Ej eṃṃan. Eṃṃan. Bar juon, ej yokwe eok. O, ej yokwe. Jisōs ej kōttar eok. Ej yokwe eok. Ej yokwe eok. Ej eṃṃan, eṃṃan ñan eō. Jouj jar. Am Anij, koṃṃool. Kōm ar roñjake kōnono in Jisōs kwaar kōnono kake. Armej rein aṃ, kōm ar ippān doon ilo jọteen in rainin, roñjake, ṃōñā jāne im menonoki. etal kein me rein eoktak aer jerbal jān doon. Koṃṃool kōn ke kōm maroñ in lo kōm ilo epepen in barāinwōt ilo raan kein āliktata. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn armej rein doṃ, ña ij kaṃṃoolol eok kōn mour im ājmour. Bwe kōm maroñ in tōpar juon message eo eḷap an kajoor. En āindein aṃ kōnono ñan kōm Jisōs im aṃ Jetōb en itok im jipañ kōm, bōnijḷọk. Kōṃṃan bwe en maroñ in koṇ ilo jikin bwe kōmin maroñ in rujḷọk im jeḷā ta eo kōmin kōṃṃane ilo raan kein āliktata. Kōn āt eo etaṃ Jisōs, ami wōj ri tōl im ri lọmọọr im ri lañ im ri laḷ kab ri uṃwin laḷ rej kautiej e. Kōmij jar im ba koṃṃool wōt, aolep ren ba amen. Koṃ maroñ jouj im jijet. Ekwe eñin ej jeṃḷọkin service adwōj, jaar roñjake message in adwōj, ekkal ioon foundation eo epen. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan eo emaroñ in bar itok im jipañ kōjeañ. Ekwe kiiō ña inaaj baj kōtḷọk ṃōk ñan tikōn ro ñe elōñ jabdewōt naan in kōjjeḷā ak ewōr juon adwōj iien ippān tikōn eo, jemān eklejia in juon, Tikōn Etke, eo me eṃōj an etal ilo kūr eo an Anij. Im ña inaaj kōtḷọk ñan tikōn rein adeañ bwe ren lale iien kein adeañ im taake bwe en eṃṃan adwōj ettōr wōt ilo laajrak kein. Koṃṃool tata.